Ibong miyembro kan kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras sa Bilog na Nasyon, 7 minutos, makalihis ang alas 12. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baratang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Aldaw nin Sabado, petsa 28, asin na ultimong aldaw kan bulan na Pebrero kan taong 2026. Marhay na udto. Ako si Morgan para sa DCGB Bareta alas 12. Kanibanan man si Gina Ritter Lee. Marhay na udto tabi sa Indogabos. Ngunyan sa pabayo kan mga barata sa lado lokal. BFP Bicol pinaghagad ang partisipasyon kan publiko tangani maibitaran ang insidente nin kasulo katakod kan selebrasyon kan Fire Prevention Month sa Marso. 8 negosyo binisita kan SSS Tabaco katakod kan pig-implementar kang race program sa Tabaco City. BSL, SNRL pinag-iingganyaran ang publiko na magdonar nin dugo sa nagpapanagos na mobile blood donation drive kan ahensya. Punong barangay kan Barangay Bongga, suspendido ning 60 days dahilan kan bako otorisadong paggamit kan fundo kan barangay. Headline sa mga bareta sa Lado Nasyonal. 4 na aldaw na confirmation of charges hearing ni dating Presidente Duterte sa Pre-Trial Chamber 1 kan International Criminal Court natapos na kasubanggi. Argumento kan depensa na daipig konsinti kan Duterte administration ang mga lapa na opisyal kan pulisya kinuntestar kan common legal representative kan drug war victims. National Police Commission na diskubri na bako lisensyadong security practitioners ang siyam na security escorts kan vlogger na si Norman Mangusin. Pag-ibig itinataas ang dibidendo para sa mga miyembro. Bareta sa ibang nasyon, Russian drone na notaran na nakasunod sa aircraft carrier kan France. Sa lado ning sports, Gilas Pilipinas masentro na sa laban kontra sa Australia sa second window kan FIBA World Cup Asian Qualifiers. Ini na po ang mga detalye kan mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Leon, extra strong beer. Bangis sa sarap. Bangis sa sulit. Pinaghagad kan Bureau of Fire Protection o BFP Bicol sa publiko na gibuhon ang mga fire safety tips tangani maibitaran ang mga insidente nin kasulo sa palibot. Sigun ini sa entrevista kan DCGB News kay BFP Regional Director Fire Senior Superintendent Aquiles Santiago kung sain sa iyang tidakwan doon na ini ang katakod kan papaharaning obserbasyon kan Fire Prevention Month ngunya na Marso 2026. Dagdag pa niya na alagad obligasyon kan mga bombero na masiguro ang kaligtasan kan komunidad, kaipuhan man giraray ang partisipasyon kan publiko. Sigun kay Santiago, padagos ang pag-implementar nin mga inisyatibo kan ahensya na may kamawota na mabawasan ang insidente nin kasulo sa rehiyon nin at least 10% kung sain may magkakanigong trayumpo ng nairehistro kang taong 2025 matapos na magbaba nin 34.61% ang mga insidente kumpara kang taong 2024. Dagdag pa kan opisyal na ang tauna na obserbasyon kan Fire Prevention Month ang basado sa Presidential Proclamation number 115 kung saan pinagprepararan kan BFP Bicol ang man iba-ibang aktibidad na matutok sa pagpalangkaw kan kaaraman kan publiko manungod sa epektibong fire prevention measures. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. 8 negosyo ang binisita kasuudma kang Social Security System o SSS Tabaco City katakod kang ikaduwang operasyon kang Run Against Contribution Evaders o RACE program
kang ahensya ngunya na taon. Sigun sa entrevista kan DCGB News kay SSS Tabaco Branch Head Susana Malubag, sa indang pinagbisita ang tindahan ng piyesa kan motor, poultry supply, construction supply, tindahan, eskwelahan asin sarong resto bar sa barangay Kinastilyuhan, San Antonio asin Matagbak, Tabaco City. Sa 8 establishmento anom an pinagrehistro ang negosyo mantang duwa ang dai pinagrimit ang kontribusyon kan empleyado sa ahensya. Dagdag pa ni Malubag na kung dai makomple ang mga establishment sa oras sa laog ning 15 aldaw, i-refer ini sa legal department kan ahensya para sa magkakanigong legal na aksyon. Pinag-ingganyaran kan Bicol South Luzon Sub-National Reference Laboratory o BSL-SNRL ang publiko na magdonar nin dugo sa nagpapadagos na mobile blood donation activity. Sigun sa BSL-SNRL na pinamamayuhan ni Dr. Alan Lucanias kanakaaging aldaw, sunod-sunod ang pinagkukondusir nindang blood donation drive kaibahan ang mga lokal na gobyerno asin pribadong organisasyon tangani makatipon nindakol na supply nin dugo lalo pa sa enot na bulan kan kada taon. Pirming nanunutaran ang hababa na supply kaini. Ngunya na aldaw nasa malilipot albay ang aktibidad kung saan pinag-iingganyaran ang mga nasa haraning lugar na magpartisipar sa nasabing donation drive. Suspendido nin 2 bulan or 60 days ang punong barangay kan Barangay Bongga sa Bakakay Albay matapos nang ireklamo kan sa iyang sadiring konseho sa sangguniang bayan ng Bakakay Albay. Sa ikaduwang committee hearing kasudma, ipigbusol ni Committee on Laws Chairman asin Councilor Attorney Herbert Bermas ang nasabing suspensyon ni Barangay Bongga Punang Barangay Tiodi Bigol matapos ang bako otorisadong paggamit kan fundo kan barangay. Ang nasabing reklamo nag-ugat sa reenacted budget kan barangay puon 2023 sagkod sa presente. Kan taon 2022, ang sa indang fundo ang nasa 10 million pesos, alagad kan taong 2023 sagkod 2025, dai na aprubahan ang fundo dahilan kan kakulangan sa resikitos kan Barangay Disaster Risk Reduction and Management Plan. Alagad reenacted ang nasabing fundo, naubos man giraray ang 10 million pesos kada taon, kung kaya nagrani asin naghagad din tabang ang konseho kan Barangay Bongga tanganing masuspindir ang punong barangay. Sa ginibong special session kasudma, inuyunan man kan mga konsehal ang pinagrekomendar na suspension mantang pinag-iimbestigaran pa ang nasabing kaso. Bukas na sa giraray na mag-akseptar nin kliyente, estudyante asin iba pa ang Bicol University kasunod kan matapos na tulong aldaw na paglinig asin mahiwasan na clearing operations katuwang ang miyembros kan Philippine Army. Magigirumduman na tulong aldaw na pigkondusir ang asynchronous mode particular na sa BU Daraga East asin West para sa preparasyon kan universidad para sa pagbubukas kan Palarong Bicol 2026 sa aga, Marso 1, kung saan magiging opisyal na venue kan opening ceremony ang BU Oval. Susugman sa abiso, naging mahigpit ang protocol kan universidad sa tulong aldaw na clearing operation dahilan man kan mga nai-report na presensya nin mga halas na pinaghihiling na konektado sa pag-alboroto kang Bulkan Mayon. Sarong bangkay kang dai pa namin midbida na lalaki ang nadiskubre kan mga otoridad sa Zone 1 Barangay San Pedro, Kabusaw, Camarines Sur, bandang alas 10 ning pagkaagas kasuudma. Sigun sa inisyal na impormasyon kan Kabusaw PNP, nakuha ang biktima sa sarong liblib na parte kang nasabing lugar. Nakasulog ini ning makulay na t-shirt asin itom na dry fit shorts asin may mga tattoo sa mag-inibong na bitis na posibleng makatabang sa pagkakamidbid kang individual. Sa presente padagos man ang investigasyon kang pulisya tanganing maaraman ang pagkatao kan biktima asin ang katotohanan sa likod kang sa iyang pagkagadan. Asin yan ang kabilugan kan mga bareta sa lado lokal. Mga detalye kan mga bareta sa lado nasyonal, sa ibang nasyon, asin iba pa sa Sambuyang. Pagbabalik.
Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang ubo at hika hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Minabalik ang DCGB Bareta alas 12. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa Lado Nasyonal. Natapos na kasabanggi ang apat na aldaw na confirmation of charges hearing ni dating Presidente Rodrigo Duterte sa Pre-Trial Chamber 1 kan International Criminal Court sa The Hague. Pinanindogan kan legal or lead counsel ni Duterte na si Nicholas Kaufman na maluya ang mga ebidensya kan prosekusyon kontra sa iyang kliyente. Tinauan man nindoon ni Kaufman na ang ICC prosecution ang dapat responsable as in magpatunay kan authenticity kan mga dokumento na gusto nindang questionon. Enot kaini ipinonto ni Kaufman na sa presentasyon ni ICC prosecutor as in trial lawyer Edward Jeremy, sinabi kaini na pauro-otro na sinalidahan as in na falsified ang mga reports para paluwason na ang mga operasyon lehitimo as in self-defense ang nangyari.
Inatake ni Kaufman ang depekto sa pahayag kan ICC prosecution na kinaimbweltohan kan dating Albuera Leyte Mayor na si Rolando Espinosa asin kan sa iyang kaibahan sa karsel na si Raul Yap. Ipinunto ni Kaufman na ang kaso kan prosecution nakasalalay sana sa nasabi asin nadangog kan sarong testigo alagad inako na warang nahiling. Kinontra man ni ICC Prosecutor Julian Nichols ang mga sinabi ni Kaufman lalo na ang hapot kaini kung nata uminabot nin 4 na taon bago imbestigaran kan ICC ang mga krimen na nakomiter ni Duterte. Ipinunto ni Nichols na mismong si Duterte ang nag-ulang na maimbestigaran ang mga nakomiter na krimen kaya nagkalas sa Rome Statute dahil sa hiling niya lalapagon siya kan ICC. Sinabi naman ni Nichols na mismong si Duterte ang proud na nag-ako sa mga nangyaring garadana na ginibon niya para sa nasyon. Idinagdag pa ni Nichols na gusto man ni Duterte na magirumduman siya sa dekadang pagadan sa iyang mga namamanwaan asin sa mga aki para sa interes kan Pilipinas. Natapos ang confirmation of charges hearing kan Pretrial Chamber 1 kan International Criminal Court or ICC laban kay dating Presidente Rodrigo Duterte kasubanggi. Segun kay ICC spokesperson Oriane Mailet, ma-open ang deliberasyon kan ICC judges may kinaaraman sa kaso asin ia-anunsyo ang desisyon matapos ang 60 days. Dai pwedeng direktang iapelar kang defense team asin kang prosekusyon ang magiging desisyon alagad. Pwede silang maghagad ng permiso gikan sa pre-trial chamber para mag-apelar. May mga bago pang nadiskubre ang National Police Commission o NAPOLCOM may kinaraman sa vlogger na si Norman Mangusin. Sigun kay NAPOLCOM Commissioner Attorney Rafael Calinisan, base sa PNP Civil Security Group, ang gabos na siyam na security escorts ni Mangusin bako lisensyadong security practitioners. Ang gustong sabihon, illegal ang trabaho ninda para kay Mangusin. Apuera kaini, sinabi ni Calinisan na sarong Francis Leo Antonio Marcos igwanin expired na Glock pistol. Napaso ini kan Setyembre taong 2017 kaya maikukonsiderar na loose firearm asin an padagos na pagsadiri o pagtago kaini sarong krimen o unlawful possession of firearm. Sinabi ni Calinisan na ipapadara ninda ang mga naunang bitaran na impormasyon or sa Criminal Investigation and Detection Group para makatabang sa saindang investigasyon asin mapanimbag si Mangusin asin ang mga kasabuat. Kinontra kan common legal representative kan drug war victims na si Attorney Gilbert Andres ang argumento kan depensa na dai kinunsinti kang Duterte administration ang rotten police officers. Sa closing statement kan Victims Council, ipinahayag ni Attorney Andres na dai sinangatan ng kasong kriminal ang police officers na responsable sa pagkakagadan kang 3,967 drug personalities na ginadan sa drug operations poon Hunyo 1, 2026 sagkod Nobyembre 27, 2017. Nanindugan ng Victims Council na igwanin magkakanigo na ebidensya para kumpirmaron ang mode of liability sa irarom kang Article 25.3a, siring kan apelakan prosekusyon. Tinawan doon ni Andres na igwanin ipresentang magkakanigong ebidensya ang prosekusyon para makapaglatag ng substantial grounds para tubudan na nagibo kang dating presidente ang kada krimeng inasukar o inakusar laban sa iya mantang dapat ining kumpirmaron. Sarong imbensyon na nagko-convert sa basura sa fertilizer ang nanggana sa 8th BCYF Awards Night na ginibo sa Club Filipino sa Green Hills, San Juan, Kasubanggi. Sigun kay Lisel Salera Manabat, Marketing Officer kan Davao Thermobiotech, na naisip ninda ang siring na teknolohiya dahil naging hagyat sa sainda ang kakulangan nin kaaraman kan publiko sa tamang pagtapok nin basura.
Apisar ka ini, aminado si Salera Manabat na bako pa man giraray supisyente ang nasabing teknolohiya sa pagsolusyon sa problema sa basura sa Davao kaya padagos nindang pigtuturuan ang mga residente as in business sector duman sa tamang pagdispose nin basura. Sigun man sa West PD Honor na si dating Trade and Industry Secretary Alfredo Pascual na ang pagdakol kan numero nin Filipino innovators dakulang tabang sa economic development kan Pilipinas lalo na ta dakol na mga Pinoy ang matitibay sa innovation. Dakulang tabang man ang pagdakol nin innovation sa pagkrear nin mga trabaho. Siniguro man ni Attorney J. Anton Yap, Executive Vice President kan BCYF, na padagos ang saindang advokasya sa pagdiskubre kan mga innovation na makakatabang sa komunidad. Inanunsyo kan Pag-ibig ang mas halangkaw na dibidendo para sa 2025. Ini dahil sa mantinidong makusog ang pinansyal kang ahensya na may sobra sa 1 trillion pesos na total assets. Sigun kay Pag-ibig Fund Chairman as in Department of Human Settlements and Urban Development or DHSUD Secretary Jose Ramon Aliling, na malinaw ang saindang commitment na ibalik sa miyembro ang saindang mga revenue sa paagi kan mas halangkaw na dibidendo. Sa 2025 Chairman's Report na ginibo kasuudma, inanunsyo man ang pag-itaas kang dividend rates para sa Pag-ibig regular savings as in return rate para sa MP2 savings. Sinabi man ni Pag-ibig Fund Chief Executive Officer Maraylain Acosta na resulta ini kan matanos na fiscal management para maparambong ang savings kan mga miyembro. Sa ngunya, nasa 6.62 ang dividend rate para sa Pag-ibig regular savings, mantang 7.12% per annum para sa Pag-ibig MP2 savings. Ngunyan sa bareta sa ibang nasyon, inakusaran kan Swedish military na pagsadiri kan Russian drone na sa indang na jammed harani sa aircraft carrier kan France. Sigon sa French military na ang drone sa indang nahiling sa may 7 nautical miles gikan sa Charles de Gaulle carrier na nakaduong sa Malmo. Parte ang nasabing aircraft carrier sa gigibuhon na military exercise kan NATO sa rehiyon. Dai na pinag-unibetaran na ang nangyari sa drone kung saan nagpadagos na sana o nagpadagos na sanaman na naglayag ang nasabing aircraft carrier sa Baltic Sea. Pinahimutikan man kan Russia ang nasabing aligasyon na ini kan Sweden. Sa bareta niya to sa lado ng sports, move on na tulos ang Gilas Pilipinas. Tanganing maisentro na ang atensyon kaini sa sarupang makusog na laban. Nahahampangon kaini kontra sa Australia sa second window kan FIBA World Cup Asian Qualifier sa aga sa Mall of Asia Arena sa Pasay City. Nakata na ang Gilas Pilipinas ning dukot na 69-66 na pagkakadagos sa kamot kang New Zealand kan Webes na banggi sa MOA Arena dahilan para mamantsahan ang malinig na record kaini. Bagsak sa number 2 ang Gilas Pilipinas na may 2-1 record. Mantang namamayagpag ang Australia na may makusog na 3-0 sa baraha. Mantang dinaog kang Australia ang Guam sa separadong laban para otomatikong matukdol ang ticket sa second round kan qualifiers. Apisar kan siguradong taker sa second round, piglalauman na mabanat pamangiraray ang Australia sa oras ng makalaban kaini ang Gilas Pilipinas, tanganing makua ang ika-4 na sunod na pagkagana sa group stage. Tinalo ng Australia ang Guam sa hiwalayan na laban upang otomatikong masungkit ang tiket sa second round ng qualifiers. Dahil ang digdi dapat matutukan ang laban kontra Australia, lalo na kung paano masusolusyonan ang ginibong solidong depensa kan New Zealand kan naturalized player na si Justin Brownlee na ikinadaog ninda dahil nalimiteran sa naini sa 4 na puntos. Breakthrough! Na-imbento ang autonomous shipping vessels, mga cargo ships na kayang magbiyahe gamit ang AI navigation systems, sensors as in remote monitoring. May diit o minsan daing crew on board. Nagagana ini sa paagi ng GPS as in satellite positioning, radar, lidar,
Kamera para sa obstacle detection, AI route optimization as in collision avoidance, as in shore control center para sa remote supervision. Sa presente, pinagagamit na ini sa short coastal routes, port-to-port cargo transport, electric container shipping trials, as in research vessels. Para po sa satuyang special story, sarong kabayo na nagngangarang Fancy, ang opisyal ng pinagbidbid kang Guinness World Records bilang oldest living horse sa bilog na kinaaban na uminabot sagkod sa edad na 37. Nalampasan ni Fancy ang dating record na kapot kang sarong kabayo na nagadan sa edad na 38. Segun sa tagsadiri kaini na si Paige Sigmund Bloomer, nagpuon ang saindang hararom na pag-ibanan kang late 90s. Namidbid an 8 anyos na si Paige si Fancy na 12 anyos na kang kaito kang sarong training facility. Bilang sarong American Quarter Horse, nag-aabot sa ng 25 sagkod 35 anyos ang lahi ni Fancy alagad dahil sa marhay na pag-aataman, tamang nutrisyon as in regular nap and check-up sa mga veterinaryo, nalampasan niya ang sa iyang life expectancy. Ngunya na aldaw, Pebrero 28, taong 1986, nagpadara nin mensahe si Presidente Ferdinand Marcos sa press. Sa iyang mensahe, sinabi kaining yaon na siya sa Hickam Air Force Hickam Air Force Base sa Hawaii sa irarom kan pangangalaga kan gobyerno kan Estados Unidos. Ini matapos siyang mapatalsik sa pwesto kan nangyaring EDSA People Power Revolution. Sinabi pa kaini na presenteng naghahanap sinda nin pribadong maiistaran na marerentahan asin makaluwas sa nasabing base kung matapos na ang arraignments. Sinabi pa ni Marcos na kan maghali siya sa Malacanang, nagdesisyon siyang maguli sa Lawag City sa Ilocos Norte, alagad pag-abot sa Clark Air Force Base, pinag-informaran siya kan representante ni President Reagan na magpasiring sinda sa Guam. An sa iyang naging sitwasyon, alagad kapot niya ang mayorya kan kapangyarihan kan military or kapangyarihang military asin mga pagkakataon na gamiton ini. Sinabi ni Marcos na madara ini ning madugong pagdanak nin dugo kan mga inosenteng sibilyan. Sinabi pa kaini na sa iyang mensahe na maski posibleng mawara sa iya ang gabos, pinili niyang gamiton ang sa iyang kapangyarihan tangani mapangatamanan ang mga Pilipino. Tinapos ni Marcos ang sa iyang mensahe sa pagsabing hali sa iyang presenteng kinamumugtakan na pinaghahagad niya sa mga Pilipino na dai malingawan ang mga kamawotan sa nasyon na makakuasa na sa paagi or makukuasa na sa paagi nin matrangkilong pagkasararo kan nasyon. Asin yan po ang katilipunan kan mga baretang nakalap sa nakalihis na 6 na oras kan bilog na puwersa kan DCGB News Team. Sa ngaran po kan mga nagsurat kan bareta, News Director Mar de la Cruz, Nicole Gloriani, asin Jenny Balyaran, asin sa mga nakaibanan naman sa lado teknikal, Sir Nems Flora, asin Jerome Martinez, asin sa ngaran kan sa indong regular na anchor digdi sa DCGB Bareta alas 12 na si Sir Bert Nunez. Ako tabi si Morgan. Ako man po si Gina Ritterly. Maray na hapon. Happy lunchtime! Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunya na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCG